xosh hawazım, oy-oy, beli. Áy, áy, jatsańa, jat deymen. Kósheden ótken hár kimge úre bermey. Áy, túriń qurısın. Ey, bermey. Hawazım menen yar-yar aytayın. Allo. O, Báke, qalay? Awa, awa, qalay jaǵdaylar? O, bu ne, túsińde meni kórip shıqpadıń ba? Awa, awa. Hújjetler me? Awa, tayar. Ho. O, búgin de komissiya bar deyseń be? Keshe emes pe komissiyanıń kelip ketkeni? Oy, kúnde komissiya, kúnde komissiya. E, bastı awırıp ketti. Keshe mına úyge kelsem, Gúlparshında tas-talqan shıǵıp otır. Nege deyseń be? O, nege bolatın edi? O, ana komissiya bolıp kelgen qız telefonǵa qayta-qayta shıǵa bergen. Sodan, awa, awa, sodan qızǵanıp. E, jora, sonday. Yaqshı, yaqshı, ertelew, yaqshı, baraman. Kóremiz da, yaqshı. Yaqshı, jora, aman bol. Ho. Apa? Ne qılıp júrsiz? Ay, mına esiktiń aldıların tazalayın dep edim ǵo. Apa, sipseni maǵan ber. Qoy, balam. Mine, boldım, mine, shamalasıp turma óziń. Apa, ber degen soń beriń de. Qoya ǵoy, qoy, qoy, bar, ishke kir. Gúlparshın! A, bala. Áy, Gúlparshın! Qoya ǵoy. Gúlparshın deymen! Aw, qoy, jata bersin. Áy, Gúlparshın! Gúlparshın deymen! Ne boldı, azan menen qorazday qıyqıwlap? Ey, bále saǵan! Qorazdıń turǵanı qashshan, essiz qatın-aw. Turamız ǵoy, yaqshı, 10 minut uyqılap alayınshı. Ho. Ey, ey, sen jorta alıp tursań ba, rastan alıp tursań ba? Sen kelin bolıp túskeli ne islediń? Úydiń aldın úp-úlken adamǵa sıpırdıń. Yaqshı, turamız ǵo házir. Keshe keshte ózińiz kesh keldińiz. Túni men sizdi kútip-kútip uyqılay almadım. Sen uyqıdan turaman degenshe, apam pútkil qalanı sıpırıp shıǵadı ǵo. Yaqshı, yaqshı, házir. Bol tezirek, shay qoy. Allo. Aw, Ziyada, qalay? Jaqsı. Ay, keshe bara almadım. Ana qonaqlar kelip edi ǵoy, solardı kúttik. Way-bu, sol muǵallim maǵan embi qoyǵan shıǵar, ya. Sen bardıń ba ózi? Konspektleriń tolıq pa edi? Gúlparshın! Yaqshı. Áy, bola qoysa tez-tez. Jumısqa keshigip atırman. Gúlparshın! Oy! Ne boldı? Bola ǵo tez-tez. Gúlparshın! Bol, bol, ákele ǵo tez-tez, bolsa. Kiyatpan ǵo. Ey, mınaw ne? Kómir me ya quymaq pa? Qálegenińiz. Ey, qırsıǵa bermey durıslap juwap ber. Sen bayaǵıda maǵan ne qıl dep ediń? Barlıq nársege uqıbım bar, qolımnan hámme nárse keledi dep atır ediń. Qáne sol uqıp? Tańatar, men áytewir barlıǵın qolımnan kelgenshe islep atırman. Negizi gáptiń bári mende emes, siziń ózińizde. Sol keshe komissiya qızıńız benen 10 saatlap sóyleskenińiz biykar emes shıǵar sirá? Gúlparshın, jap awzıńdı, jap! Háy, háy, balam-ay, háy, ne boldı? Ya, nege dawıslarıńız qattı shıǵıp atır? Ha? Mınaw qońsı-qobada uyattı. Áy, apa, kórmeysiz be? Mına qara ákelgen awqatın. Áy, jemeymen awqatın. Áy, balam-ay, qoysa, shay-payıńdı iship al. Nege jemeysiz? Sol komissiya qızıńız benen restoranda mazalı taǵamlardı jep úyrengensiz dá. Úydiń quymaǵı kózińizge kórine me? Gúlparshın. Qoya ǵoy, balam. Apa, aralaspay turıń, apa! Gúlparshın, ele de seni ayap, islegen miyneti zaya ketpesin dep, mına pisirgen awqatıńdı tisime tisimdi qoyıp jeytuǵın edim. Endi bolsa mına kúygen quymaǵıńdı jep ómiriń kúlge aylansın ba? Bir emes, eki emes. Bu waqıtqa shekem úyrenip waqtıń boldı ǵo. Qoy, o balam. Ya seni ata-anań televizorǵa úńiliw, ya telefonda sóylesiw menen tárbiyaladı ma? Qoy, balam. Ata-anam, endi ata-anama til tiygizetin boldıńız ba? Qoy, kelin. Kelin, qoya ǵoy. Qoy, kelin, jılama. Endi ómirińizdi kómirge aylandıratın boldım ba? Ózińiz hám ay emessiz. Qoya ǵoy, kelin. Apa. Aspandaǵı aydan beremen, kirpigińe shań qondırmayman degenińiz qáne? Aylanayın endi, qoy, qoy. Jılama, jılama. Apa, men kettim. Barıń sol komissiya qızıńızǵa. Haw, shay-pay iship alsań ǵo. Apa, qarańsa endi, meniń tamaǵımnan mil taǵatuǵın boldı. Keshte kesh keledi. Azan menen urıs shıǵarıp ketedi, úydiń bereketin ketirip. Qoy, balam, onısı ne? Haw, ol da jumıs islep sharshap júrgen ǵoy. Qoy, balam, oynap, kúlip júre berse. Hey, balam-ay, usı hámme nárse mennen bola ǵoydı. Shoshańlap azan menen esiktiń aldın tazalayman dep edim. Ana, shayıńdı alıp kele ǵoy, suwıp qalǵan shay. Ey, Alla, kóp quwanıp kettim be deymen-aw. Áp-ánedey edi ǵo. Ya birew-birewdiń kózi tiydi me eken? Alla, amanlıq bolǵay. Kel, kel, balam, óziń hám shay iship al. Otır, balam, óziń hám birge meniń menen shay ish. Ele jassań ǵo, qızım. Turmıstıń ne bir aldıńda awır, jeńil jolları bar. Haw, turmıs degen adamdı sınaydı. Sol sınaqlardan óte biliwiń kerek, qızım. Durıs aytasız, apa. Aynanayın deydi. Saǵan da ańsat emes. Bilemen, bir jaǵıńnan oqıw, bir jaǵıńnan shańaraq. Áytewir, qolımnan kelgenshe qarasaman ǵo, qızım. Apa, sizge raxmet. Usı qısqa waqıttıń ishinde sizdi óz anamday jaqsı kórip qaldım. Hámme nársemde ózińiz qarasıp atırsız. Barlıǵın ózińiz úyretip atırsız. Erkeliklerimdi hám kóterip atırsız. Sizge mıń-mıń raxmet. Sizdi óz anamday jaqsı kóremen, apa. Apa, onda siz shayıńızdı ishe beriń, men oqıwıma barayın. Yaqshı. Búgin hám keshiksem muǵallimnen gáp esitemen taǵı. Meyli, qızım, bara ǵo, bara ǵo. Yaqshı, apa, jaqsı otırıń. Yaqshı. Ne qılsam eken? Tańatardıń kewli mennen ne sebepten suwıp ketti? Yaq, yaq, olay emes shıǵar. Onda keshegi telefondaǵı hayal kim? Komissiya bolsa, 10 saatlap sóylese me sirá? Yaq, bul jerde bir gáp bar. Júregim sezip tur. Uf, gúman ish-etimdi jep baratır. Ásirese, Tańatardıń búgingi sózleri, qılıqları bárinen asıp tústi. Ózim menen qoymay, ata-anama da til tiygizdi. Yaq, buǵan shıday almayman. Ne qılsam eken? Ne islesem eken? Jalǵız attıń shańı shıqpas degen. Qoy, bul turısım bolmas. Kishem menen oylasayın. Bir másláhátin berer. Allo, kishe. Assalawma áleykum. Qasıńızda hesh kim joq pa? Zvonok etkenin mamama aytpay-aq qoyıń. Oqıw betime kep ketiń da, kishe. Awa, kelseńiz aytaman. Yaqshı, kútip turaman, yaqshı. Ex, kishe, jańa shańaraqqa kónliksiwim qattı qıyın bolıp atır. Tańatardıń hám kewlin taba almay atırman. Ey, erke qız-ay, sol ma seniń mashqalań? Óziń de bileseń ǵo, men jańa kelin bolıp túsken kúnleri qanshama qıynalıp, jılap-sıqlap, kónlikpey, qıynalıp júrdim. Mine, endi kórip otırsań, dım jaqsı úlken shańaraq bolıp otırmız. Erkeligiń qalmaydı-aw ele. Ákeńniń úyinen shıqqannan keyin erkeligiń sol úyde qalıw kerek. Kúyewińniń jumısın, bárin oylawıń kerek, túsiniwiń kerek. Durıs aytasız, jeńge. Dáslepki kúnleri men de sizdi túsinbey, hár nárseden min taǵa beretuǵın edim. Mine, endi sizdi de, kelinliktiń wazıypasın da túsinip atırman. Kishe, kewlińizge tiygen bolsa, meni keshiriń. Basıńa tússe, baspaqshı bolasań degen. Mine, ásten-ásten túsinisip atırsań. Ele de túsiniwiń kerek, turmıstıń awır-jeńilin moynıńa alıwıń kerek, bárinen shıǵısıwıń kerek. Durıs, hámmeniń kewlinen birdey shıǵıw qıyın. Ákeńniń úyindegi baxıt baxıt emes. Sol ákeńniń úyindegi baxıttı endi barǵan jerińde kúyewiń menen dawam ettiriwiń kerek, sonı jalǵastırıwıń kerek. Shańaraqtı saqlap qalıw ózińniń qolıńda. Sen endi barǵan jerińniń, shańaraqtıń uyıtqısısań. Parasatıń menen, aqılıń menen, shıdamıń menen sol jerge kónip ketiwiń kerek. Kishe, men háreket etip atırman-aw. Biraq Tańatar menen suwısıp baratırǵanday. Duwalatsam ba eken? Haw, erke qız, bul ne degeniń? Birew esitip qoymasın. Erteń ata-anańa, bizlerge sóz keledi ǵo. Bunday oylardı oyıńnan shıǵarıp tasla. Onıń ornına kúyew bala menen jarasıwdı oyla. Óziń de erterek turmısqa shıqtıń-aw. Oqıwıńa da úlger, burınǵı erkeliklerińdi, uyqılarıńdı azıraq uyqıla. Ata-eneńniń erte turıp xızmetin isle, xızmetiń menen jaranasań deydi. Quda qálese, kúyew bala menen jaqsı xojalıq bolıp keteseń. Ey, kishemnen-ám nan pispedi. Dostım Ziyadanı tabayın. Sol aqıl beriw boyınsha aldına adam samaytuǵın edi. Bir másláhátin berer. E, salıń suwǵa ketip, onshama qapa kórineseń? E, qoyshı, jora. Kewlime hesh nárse sıymay tur házir. Haw, he, Tańatar? Ne boldı? Feruza, ótinish, bir shay ma, kofe ma, bir nárse demlep jibershi. E, jora, azan menen qurda shay bermey quwıp jibergen joq pa? Ay, qoyshı, Shamurat, saǵan tek házil bolsa bolǵanı. E, onda ekewimiz qoyıw qara shayım iship ala qoyayınshı. E, Tańatar, ey, Tańatar. Ey, jora, onsha ne qapa bolıp otırsań? Mennen jasıratın ne sırıń bar ma? Ey, jora, sorama. Al, mına úydegi qurdasıń adam kúydirip tur. Kewline qaraǵan sayın. Durıs qılasań, kewline qarama. Ayawdıń keregi joq áyel adamdı. Haw, áyel adamdı ayamasa ne boldı? Ey, endi aytıp atırman da. Áy, Shamurat, sen sonday quyańshılıǵıńdı qoysa, aw, dospısań, tóreli gápińdi aytıp aqıl ber onıń ornına. Ay, endi men ne dep atırman? Haw, ırası da sol ǵoy endi. Ey, onshama áyelińdi basıńa mingize berme. Ana Sábit degen jorańdı bileseń be? Áyelin basına, tóbesine shıǵarıp-shıǵarıp, aytqanı aytqan, degeni degen bolıp, a, keyinde kórdiń be? Áyeliniń pıshıǵına pish dey almaydı házir. Kerek bolsa mashina alıp berip edi, mashinanıń rulinde ózi otıradı, shańın da Sábit qıladı. Qatındı bastan ustaw kerek, bileseń be, jora, qatındı bastan. Mendey bolmaysań ba? Qart! Adamlar sendey bolǵannan bolmaǵanı jaqsı. Ras-ey. Bir sózimdi ótkere almasam, qanday erkek bolıp júrmen? Áyeldiń kewline qaray berip. E, Tańatar, áyelińnen usı bastan qorqpa. Tóbeńe mingizip alasań. Men saǵan neshe márte aytaman, qattı ustaw kerek, qattı. Way, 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 doslıq másláhátim saǵan, qattı usta. Yaq, Tańatar, bul qorqaqlıq emes. Há? Há? Bul hayalǵa degen húrmet, hayalǵa degen izzet. Oy, oy. Gúlparshındı qapa etpey kewline qarasań, onı álpeshleseń, ol seni álbette baxıtlı etedi. Onıń qızǵanǵanı seni súygeni, Tańatar. Há. Mınaw usaǵan quyańqılardıń gápine eriwshi bolma. He, men ne qıppan? Doslıq másláhátin berip atpan men. Yaqshı, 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 boldı. Boldı, qoyıńlar. Men házir-aq Gúlparshınnan keshirim sorayman. Allo? Aw, aw, jora, qalay jaǵdaylar? Awa, awa, jumıstaman. Aw, búgin be? Aw, yaqshı, baraman, baraman. Awa, álbette baraman. Awa, qurdasıńdı da alıp baraman. Yaqshı, yaqshı, yaqshı. Áne, doslar, Gúlparshın menen jarasıwıma da zor sebep boldı. Shamurat dostım, Feruza, meniń joqlıǵımdı bildirmey turıńlar. Boladı, yaqshı. Yaqshı, al men kettim. Tańatar! Boladı, Gúlparshınǵa sálem ayt. Urıspańlar endi. Hey! Haw, kúni meniń aytqan aqıllarım saǵan dalaǵa ketken be? Qullası, dostım, basım qatıp qaldı. Ne qılsam eken? Ne islesem, Tańatardıń muhabbatına qayta erisemen? Maǵan járdemiń kerek. Hey, saǵan qıyın bolǵan eken. Ne bar edi, ebirde turmısqa shıǵıp júre bermediń ba? Mine, bizlerge uqsap. Júrpiz ǵo oqıwımızdı oqıp. Tańataram qızıq jigit eken-áy. Júretin edi, ólemen-á, kúyemen dep. Mine, 2 ay bolar-bolmas sosıp ketti. Mine, endi otırsań. Mına ya oqıwıńdı oqıy almay atırıpsań, keshigip barıp. Ya shańaraǵıńdı epley almay atırıpsań. Endi ne qılmaqshısań? Ne qılsam eken? Ziyada, palkerge barsaq pa eken? Pallı da bolma, palsız da bolma degen. Barsaq barayıq. Ziyada, biraq aldın ondayǵa hesh jumısım túsip kórgen joq edi. Jáne men olarǵa onsha isenbeymen-aw. Háy, jáne tań atardıń basın shırgúbelek aylandırıp, jilli qıp jibermey me? Pay, kelistireseń-aw. Tań atardıń ózin emes, súwretin aparasań ǵo. Ana meniń jigitimdi kórdiń ǵo, aylandırıp berdi. Palker degen arqalı adam boladı. Onıń oqıytuǵın duwaları, shópleri bar. Barsaq barayıq. Júr, Ziyada, tezirek barayıq. Barayıq. Assalawma áleykum. Keyin kim? Kele ǵoy. Kelin! Haw, apa, shaqıra bereyin ba? Shaqıra ber, kelip turǵanda, shaqır. Sálem berdim. Sawbasızlar ma? Keliń, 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 keliń. Kiyatırsızlar ma? Házir, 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 qızlarım, házir, házir. Bismilla, bismilla. Hey, árwaqlarım, ata-babalar, yar bolǵaysań, Alla, ádil aspan, ashıq aspan, baslarǵa shıpa bergeyseń, Qudayım, hámme zatqa shıpa ber. Bismilla, bismilla, bismilla. Hey, qızlarım, ey, qızlarım, ey. Bismilla, bismilla, bismilla. Kóz tilden awlaq bolǵan, kóz tiymesin. Qızlarım, túlsik bar ǵoy, túlsik. Iyiskele, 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 iyiskele. Bismilla. Al, qızlarım, sawbasızlar ma? Jaqında tústiń be? Há? Boladı, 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 boladı. Aw. Astawpıralla, astawpıralla, astawpıralla. Aw, qızım, seni bul qızǵanatınlar, seniń sırtıńnan aytatınlar kóp adamlar aytıp júr ǵoy. Ne maqset penen kelip ediń, qaraǵım? Qanday jumıs penen keldiń? Kúyewim. Há? Kúyewim. Ne boldı kúyewińe? Keyingi kúnleri kóp urısıp júr. Urısadı, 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 áweli urıspaydı. Kúyewiń, kúyewiń, súwretin ákeldiń be? Qáne, ber, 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 ber. Házir, házir, házir. Qáne, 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 qáne. Muhabbat, muhabbat. Jáne muhabbat. Jigitler de muhabbat, qızlar da muhabbat. Ey, usı muhabbat sawdası tawsıla ma ózi? Áne, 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 áne. Suw degen jaqsı boladı. Hámme zıyan zatlardıń hámmesin sırtqa sewip jiberedi. Házir, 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 házir. Endi gáp bılay. Mine, mınaw dári. Usı dárini keshte shayǵa qosıp bereseń. Shay iship bolǵannan keyin ol uyqıǵa ketedi. Soń oyanǵannan keyin sennen basqanı kórmeydi. Bul muhabbat dárisi. Bul dárini ishken adamnıń muhabbatı qayta oyanadı. Sezimleri, sezimleri qayta oyanıp, sennen basqanı kórmeytuǵın boladı. Túsindińler me? Kúyewiń seniń sızıp bergen sızıǵıńnan shıqpaytuǵın boladı. Bildińler me? Ele meni ayt dep júresizler. Qáne, boldı, gáp tamam. Endi boldı. Endi boldı. Ket, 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 ketińler, ketińler. Meniń klientlerim kelip turıptı. Esigimdi sındırıp qoy. Ket, Shayıńdı al. Súwretińe bekem bol. Al, óskeysizler, óngeysizler, Qudayım. Ata-babalar yar bolǵay, Qudayım. Qıdır ata pirlerim, pirlerim yar bolıp, baxıtlı dáwran súrip, jaqsı kelin-kúyew bolıp júrgeysizler. Urıspańlar, endigiden bılay jaqsı jasawǵa háreket etińler. Muhabbatlarıńız hesh waqıtta óshpesin, biraq muhabbat, muhabbat dep kele bermeń. Ketiń, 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 ketiń. Ne qılsam eken-áy? Mına palkerdiń dárisin shayına qosıp ishireyin. Shaydı kim quysa, sonıń paydasına sheshiledi dep edi. Bismilla, meniń paydama sheshiledi. Allo, Tańatar. E, kiyatırsız ba? Awa. E, yaqshı. Awa, shay demlep qoyıppan. Yaqshı, yaqshı. Assalawma áleykum, aǵa. Wa áleykum assalam, balam. Aw, qay balasań, bala? Aw, aǵa, meni tanımadıńız ba? Aw, jaq, qay birin tanıy bereyin, shıraǵım-aw. Aw, Dáwletbaydıń balasıman ǵo, Taxtakópirden kóship kelgen. Siziń jorańız. Há, haw, meniń qádimgi joram Dáwletbaydıń balasımısań? Awa, awa, ata. Aynanayın, aynanayın, aman júrseń be? Shúkir, shúkir. Densawlıqlarıń jaqsı ma? Shúkir, jaqsı. Aypay, úp-úlken jigit bolıp qalıpsań, ay balam. Ákeń meniń joram edi. Awa, xabarım. Ay, Dáwletbay joram naǵız ózi bolıpsań, balam. Áy, bálam, bálam. Qalay, kempirleriń aman otır ma? Jaqsı, jaqsı. Apam úyde. Qalay jaǵdayları? Jaqsı, jaqsı. Jumıstasań? Awa, jumıstaman. Oqıwdı pitkerip jumısqa kirdim. Awa, Dáwletbaydıń bir balası so oqıw pitkerip Nókiste islep atır degenin esitip ek, shıraǵım. Awa, awa. Ay, aman júrseń bolar. Ay, bir jumıslar menen qalaǵa kelip qaldım, shıraǵım. Aw, aǵa. Túslikke qaytıp kiyatır edim. Awa. Aw, júriń, úy betke barıp, shay isheyik. Apam da sizdi kórse quwanıp qaladı. Ne, úyler usı qatarda ma, balam? Aw, awa, mına, usı jerde, usı qatarda. Bárekella, qáne, júriń. Al, barayıq, sálem bereyik kempirińe. Ey, aman júrseń. Qáne, aǵa. Kele beriń, aǵa. Apa! Ay, apa! Aw! E, shıǵıń, qonaq keldi. Qonaq dey me? Awa. Haw, Ótemis pe? Ay, Ziywash, tanımay qaldıń ba ne? A, sol bayaǵı awıldaǵı Ótemispen ǵoy. Qalay, aman júrseń be? Densawlıqlarıń jaqsı ma? Ay, shúkir Allaǵa, shúkir Allaǵa. Ay, shúkir Allaǵa, shúkir, shúkir, shúkir. Awıl-el aman ba? Ay, shúkir, bári sálem aytıp atır. Aman, aman. Ay, shúkir, shúkir. Óziń densawlıqlarıń qalay, Ziywash? Ay, shúkir, júrmen ǵoy. Ay, bayaǵı awıldaǵı Ziywash. Aw, jańa balańdı jolda kórip qalıp em. Aw, sonnan úyge mirát etti. Awıldan kiyatırman, Ziywash-aw. Jaqsı qılıpsań, balam. Awa. Ákeńniń joraların sıylasań, kem bolmaysań, balam. Awa. Durıs aytasız, apa. Aw, Ótemis atamdı bayaǵı bizlerdi kishkene bala waqtımızda eshekke mingizip, awıldı aylandırıp júretuǵını ele yadımda. Ey, aǵa. Oy, awıldaǵı, awıl. Ayt, bálam dep atırman balama, Ziywash. Meniń joram Dáwletbaydıń naǵız ózi bolǵan eken. Aytpa. Qáne, ana shegirip. Awa, da. Aytpa, ay, aytatın. Al, ishe ber, ishe ber. Apa, kire ber. Gúlpash. Aw. Aw, qonaqlar kiyatır. Assalawma áleykum. Assalawma. Aman júrseń be, qızım? Wa áleykum assalam. Al, tórle, tórle. Bárekella. Al, óte beriń, aǵa. Ya, ya, al, otıra qoy. Ízzet, abıray, abıraydan ayırmaǵay. Ziybash, aman otırsań ba? Ay, shúkir, shúkir. Kelin, saw barsań ba? Jaqsı, raxmet. Apa, Ótemis aǵa menen birge ótkende-ketkende arqayın aytısıp, házillesip otırıńlar. Bizler bir joralarımız úyine shaqırıp atır edi. Soǵan kelinińiz benen bir-eki saat otırıp qaytsaq. Bara ǵoyıń, balalarım, bara ǵoyıń. Yaqshı. Aw, Tańatar, bir kese shay iship ketiń. Yaq, shay bolsa barıp, shay bolsa barıp-aq ishermiz. Qáne, tezirek kiyinip shıq, men seni sırtta kútip turaman. Iship ketiń de. Keliń, bir kese iship kete ǵoyıń. Shay bolsa barıp-aq ishermiz, tezirek kiyinip shıq, waqıttı alma. Haw, balam, barǵannan keyin shaydı ishe beresiz ǵo. Haw, kelin, ákele ǵo shayıńdı, ákel. Haw, bále kórine me mına kelinge? Apa, shay ashshılaw bolıp ketipti. Qaytadan demlep keleyinshi. Ay, kelin, ákele ber. Ózimniń de basım awırıp kiyatır edi. Mına ashshı shay degen sadaǵań keteyin, basıńdı jaza qoyadı. Ákele ber, kelin. Ákele ǵo, kelin, ákel. Haw, bere ǵo shaynekti, balam-aw. Haw, bara ǵo. Yaqshı, apa, jaqsı otırıń. Yaqshı, yaqshı. Oy, baxıtlı bol, balam. Ay-bay. Jaylarda úlken záwlim jay bolıptı, Ziybash-aw. Bárekella. Awa. Kelip, jaqsı is qılıpsań, Ótemis. Al, sennen jol sorasaq. Ay, endi mennen jol sorasań, ullarımdı, qızlarımdı xojalıqlı qılıp, uldı uyaǵa, qızdı qıyaǵa degendey, bárin bir qatar xojalıqlı qıldım. Ay, Qudayǵa shúkir, Ziybash. Shúkir ǵoy, shúkir. Ay, endi ana úydegi kishkentay balam, bilmeymen, qala degen jin urdı. Qalaǵa barıp jasayıq, qaladan jay alayıq. Ay, miyimdi jep tur so bala. Hayranman. Ay, endi jaslar qalaǵa kelip jasaǵısı kelgen dá. Há, solay shıǵar. Endi, Ziybash, sol mına qatarlarda bir satılatuǵın jay bar eken. Sonı jańa barıp kórip qayttım. Ay, boladı, jaman jay emes. Kelistiń be? Ay, keliskendey túri bar. Ay, Ziybash-aw, mına shayıń adamǵa qattı jaǵıp baratır-ay. Sonday palday mazalı bolǵan eken, sadaǵań keteyin. Óziń bileseń, mına Nókis penen Taxtakópirdiń arası birtalay jol ǵo. Awa. Way, ayda. Uzaq ǵoy jol endi. Ay-bay, sharshadım, sharshadım. Mına qartayǵandiki me? Ay, uyqı da qısıp baratır, Ziybash. Ersi bolmasa, azǵantay mızǵıp alayın. Áy, Ótemis, mızǵısań, mızǵıp ala ǵo. Men bir awqat-pawqatqa qarap jibereyin. Al sen azǵantay mızǵısań, mızǵıp ala ǵo. Shayıńa raxmet. Ótemis? Á, Ótemis! Á, tursań ǵo! Awqat tayar boldı ǵo! Ey, paqır-ay, sharshaǵan qusaydı-aw. Yaqshı, awqattı keyin-aq jer dá. Ey, sharshaǵan ǵo. jattırdıńız ba? Shúkir, shúkir. Qaraǵım, jańa atańdı kórmediń be? Qáydem? Atızlarǵa qarap júrgen shıǵar. He, awa, awa. Onda barıp, quman lágenińdi tayarla. Bet-awzın juwıp alsın. Yaqshı, apa. Tayarlay ǵo, aynanayın, deydi. Ziywashjan, Ziywashjan, qartaysań da nazıń bar. Ótemisennen aylansın-aw, kúlimlegen kóziń bar. Kelip meniń moynıma bilegiń sal, Ziywashjan. Óybey, mańlayım. Ay, mınaw Ziybash dey me? Oy, aljıǵan-áy. Ólme. Oy, oy, mına birew-mirew kórip qoyıp, mına qońsı-qobalardan uyatın aytsashı. Oy, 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 oy. Uyatın aytsań-aw. Aq qurıǵan mańlayım. Mına gúldiń arasında ólim jey me eken mınaw? Oy, oy, mınaw Ziybash tap, oy, oy, Ziybash dep tur ǵo mınaw jáne, ya? Áy, ósh! Óshir únińdi! Oy, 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 oy! Ázqılıń qurǵır! O, Ziybash! Kelshi bir qushaǵıma basayın, Ziywashjan-aw! Azanda erte turıp saǵan mına qara, sonday ájayıp gúller terip qoyıppan, Ziybash! Kel, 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 Ziybash, kelshi, kel, Ziybash! Ziybash, kel, mına baǵdıń ishinde bir qushaqla, Ziybash! Ay, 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 ay! Oy, oy, ey! Jan, mına qarasa, azanda erte turıp saǵan gúllerdi terip qoyıppan. Sol bayaǵı jas gezindegi uyalshaǵıńa, Ziybash. Há, Ziybash, mına gúldi al deymen, Ziybash. Sol seniń nazıń, seniń jaslıǵıń. Sol bayaǵı bileseń be, jolıńa bizlerdi ayday qaratıp qoyatuǵın ediń ǵoy, Ziybash, ya? Há, Ziybash, bir Dáwletbay sobılıqtı qáytten tawıp aldıń, á? Háy, bilseń, sol sobılıǵım sen qusaǵan qam-semizden mıń ese artıq. Qoy deymen, qoy deymen, áy, ne qılasań onı? Áy, qoy deymen, Ziybash. Áy, tur, áy. Qam-semiz bolǵan menen, mınan qara. Áy, aljaǵan joq pa saǵan? Haw, mına, áy, Ziybash deymen. Haw, qoy deymen seni. Ziybash. Áy. Way, way, astaǵpıralla, astaǵpıralla. Mına palkerdiń dárisin iship, atam bále taptı-aw. Háy, Ziybash, mına gúldi uslap tur. Uslap tur mına gúldi. Há, oynaǵan ekenseń. Qam-semiz bolǵan menen bir talay kúshimiz bar. Mınan qara, házir. Mına, ay, ay. Ay, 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 belim shırtıda qaldı. Áy, qartayǵan ekensiz. Ay. Áy, áne kórdiń be? Wey, maqtanshaq ǵarrı-ay. Áy, aw, kórpeńe qarap ayaq uzatsań bolmay ma? Áy, sol kórpeni salıp beretuǵın periyzatım joq ǵoy. Oy, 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 oy. Áy. Ay, bolmasa bunday taslardı jas gezlerinde, way, ılaqtırıp jiberetin edik ǵoy. Tas emes, tawdı qoparatın kúshimiz bar edi, Ziybash. Hay, aytatın joq. Háy, Ziybash-aw, anaw-mınawdı qoy. Bir jaslıq gezdi eslep, bir oynap alayıq, á? Áy, oynasaq, oynayıq, á? Ay, ay, apa! Oybay, mańlayım, qurtlaǵan mańlayım. Al, Ótemis aǵa, harmań. Ay, balam. Ay, balam. Bir baǵıńda usınday bir ájayıp gúllerdi ekken ekenseń. Ay, endi. Ele sizge apamnıń diydarı kerek bolıp qaldı ma? Awa da. Ne deysiz? Jaǵaw. Endi kempiriń qatar bolǵannan keyin, ay, balam, az-maz yoshıp ketippiz, balam. Hay, balam, qoya ǵoy. Mına jaslıqtı eslep, apań yoshıp ketipti bilmey. Apa, o ne dep turǵanıńızdı bilesiz be? Men bunı awıldan kelgen sıylı qonaǵımız dep úyimizdiń tórine mirát etsem. O, bunıń niyeti buzıq eken ǵo. Qáne, Ótemis aǵa, qarańızdı óshiriń, ketiń. Qoy, balam, ákeń teńi adamǵa óy deme. Apa! Qáne, Ótemis aǵa, qáne, ketiń. Há? Ne dep ketedi ekenmen? Tap ketpeyin degen esigińniń aldına barıp otırıp alayın. Há, maǵan júrá ket dep qoyadı-aw mınaw. Qonaqtan quwatı eken-aw bala, ya? Ata, qolıńızǵa suw quyayın. Ákel, ákel. juwıp alayıq. Azanǵı shayımızdı hám iship alayıq. Raxmet, kelin. Shayıńdı hám ákele ber. Yaqshı, ata. Ya, bismillah. Otırıp alayın. Qoya ǵo, balam. Ótemis aǵa. Hay. Sıylaǵandı sıy bermes degen. Arjaǵın aytpay-aq qoyayın. Siz aqmaq adam ekensiz. He? Qoy. Haw, men ne? Aqmaq bolıp qaldım ba endi? Astaǵfirullah, bala. Júregim. Aqmaq. Ay, balalar. Ótemis aǵa. Ótemis. Ay, ne boldı saǵan? Apa. Apa, jańaǵı gápiń júregine awır tiydi ma deymen. Ay, balam-ay. Ay, Ótemis. Ay, Ótemis. Gúlparshın, suw ákel. Ay. Kelip, kelip, meniń úyimde ólip qalar-aw. Oybay. Ay. Ótemis aǵa. Ay, Ótemis. Ótemis. Ótemis aǵa. Apa. Ay, aw. Ótemis aǵa. Ya. Ne aytajaqsań, kelin? Apa, ana. Hámmesi mennen, apa. Ne, ne boldı? Aytsam baqırmaysız ba? Haw, baqırmayman, ayta ber. Palker. Palker? Ne palker? Apa, baqırmaysız ba? Haw, baqırmayman, ayta ǵoy, dińkemdi qurta bermey. Palker bergen dári ne? Ne dári? Apa, ayttıń ǵo, baqırasız. Haw, ayta ǵoy, shıraǵım, ayta ǵoy. Ana, Tańatanıń ózgerip júrgenine palkerge barıp edim ǵo. He. Palker dári berip edi, sonı. Apa, meni keshiriń da, Tańatar emes, keshe atam menen sizler iship qoydıńız. Oy, apa, meni keshiriń. Qurıp qalǵanlayman. Áytewir, mına dári ǵarrını óltirip qoymay ma? Yaq, apa, ana, dáriniń kúshi tez tarqap ketedi dep edi, apa. Meni keshiriń. Áy, yaqshı, barıp ana shayıńdı demley ber. Yaqshı, tezirek mına essiz ǵarrını úyine qaytarayıq. Yaqshı. Bar, bar. Apa, ózine keldi. Mine. Ay, haw, Ótemis, táwirmiseń? Bala, qapama, bala. Há, Tańatar balam, basımda ne qılıp tursızlar? Há? Tańatar balam, atańdı úyge kirgize ǵo. Biraz dem alsın. Yaqshı, yaqshı. Qáne. Ótemis aǵa. Qáne, turıń. Áy, qorıqpay-aq qoyıńlar, balam-ay, hesh gáp bolmas. Sál uyqılap ketippen-aw, balam, á. Otırıń, otırıń. Áy, bismilla. Haw, Ótemis, ózińe keldiń be? Haw, haw, haw. Ziybash-aw. Háy, men júreyin. Úyde mal degen bar, jandıq degen bar. Jańaǵı men negizinde, Tańatar balam-aw, jay izlep keldim ǵo. Jay tapqanımdı balama aytıp quwantayın. Ay, men júre bereyin. Ótemis-aw, awqat jep ketseń boladı ǵo. Áy, Quda qálese, Ziybash, awqat bolsa talay jey beremiz ǵo. Ele talay kelemen. Talay kelgende apamdı kóriwge kelesiz be? Ey, Tańatar balam. Negizinde Ziybash kempiriń, Dáwletbay ákeń awıldaǵı meniń eń qádirdan doslarımnıń biri ǵoy. Ziybash, mına balańdı aqıllı, parasatlı qılıp, júdá jaqsı tárbiya beripseń. Sonsha adamlardıń arasınan awıldaǵı atam dep, anamnıń qurdası dep, ákemniń jorası dep, meni tanıp, úyińe mirát etkeni ushın mıń-mıń raxmet, balam. Ónip ós, shıraǵım. Ámin. Bizlerge bul bes kúnlik ómirde ne qaldı deyseń? Há, biz kempir-ǵarrılar qatnasqandı, diydarlasqandı unatamız, balam. Solay ma, Ziybash? Awa da. Diydar ǵániymet degen usı da, balam. Saǵan mıń-mıń raxmet. Kelin, saǵan da raxmet. Al endi men júre bereyin, balam. Al, Ótemis, qaytsań, awıl-elge sálem ayt. Há, Ziybash, sálem ayt, sálem ayt. Mennen ne qutıla almay tursań ba? Ne bále? Há? Yaǵay! Al, bul ne degeniń, Ótemis-aw? Ay, oynap házillesip atırman-aw. Ay, oy, bala. Háy, Ótemis, toqtap tur. Toqtap tur, toqtap tur. Haw, mına kempiriń ne bále taptı jáne, ya, bala? Al, Ótemis. Quwıs úyden qurı shıqpa degen. Mınanı bizlerdi eslep kiyip júrerseń. Al, mına sarpaydı alıp ket. Meniń bir dámem joq edi ǵoy. Al, pátiya bereyin, Ziybash, balalarım-ay, qollarıńdı jayıń. Izzet-abıray, baǵ-dáwlet, dasturxanǵa bereket, úydegińizge aman-esen, alhamdulillah, ilham bereket penen shańaraǵıńızda toy bolsın, balalarıńız óbirli-shóbirli bolǵaysa, ólip óssin, balalarım-ay. Al, onda men júremen, balam. Yaqshı. Ziybash-aw. Al, Tańatar balam, atańdı avtovokzalǵa aparıp, Taxtakópirdiń mashinasına mingizip jiber. Yaqshı, apa. Júriń, apa. Al, kelip tur úylerge. Ótemis aǵa. Ay, qoyıp turshı, bala. Haw. Ele Quda qálese kelemiz ǵoy, Ziybash. Júriń, júriń. Aman otır. Apa, apa. Haw, balam. Raxmet, apa. Ey, balam, maǵan nesine raxmet aytasań? Ele balashılıǵıń qalmaptı-aw. Ayıbıńdı túsingenińe saǵan da raxmet, balam. Júr, balam, mına jerge bir otırıp alayıq. Bul waqıya aramızda sır bolıp qala ǵoysın, balam. Ey, balam-ay. Shın muhabbatqa hesh nárse, hesh qanday duwa, dári dawa bola almaydı, balam. Sonıń ushın sizler de bir-birewińizdi biykardan-biykarǵa qapa qıla bermeńler. Iláya, áwmiyin. E, balalarım, baxıtlı, taxtlı, úbirli-shúbirli bolǵaysızlar, balalarım. Áwmiyin, apa, aytqanıńız kelsin. Aynanayın, shıraǵım.